obumonene ningoreange abantu baligetie kogendesegi ningo oligetie areta bamobo bache gokonyeka tibacha gosira ogokonya no kwao no buya bwonsi ogokonya no kwao no buya bwonsi tobese moya monene botambe tato mia mbia mono ande mbia mono aseri bageririgia gwatoire tunyare gusanga se lesson yao esengencho nere gutura soko na kurigeria mariko asengencherio engororo yo koigori ngana ria unotageteri toikere mwanchu tata to kwarigani muna bono tuguchigo chaka nyara guchaka monaintu nyara gutuguera tunyare kuyeigwa guchime munoganete tumanye seseni aba tegereria nyara kwendera kubabuera na barabwo asengencho yesabali yo kurigio buya bwa asomo bwetu mabira utigambe naintu tubuere kia tose tugitwe mwana Yesu Kristo mutoli ito amen abaminto kuba kwani tule mambie naende ko barigania ase amafundisho ito ye jume na bali tokale kubwaterana yo minto damarisi panchi bomone nawe kwani mbia muri karibu tosangamo mbia mono no yo minto je pategereri nawe kwani mbia muri mwensi mwariganire tosangamo nanje ngo bariganinde naende nabo kwani mbia muri mwensi mono okwegena gutari kogosererigwa tuguchigo chaka kwegerwa gutari kogosererigwa nkorora tole na aba protestant barente ta maonchoreria ya maya yani amonchoreria oburabu bwogokuna none buku ya Nyasaye oburabu bwoko mutamira Nyasaye kende ngecha yani kende ngecha morote nangaki na oberuete bakama kwelia lakini mbaba sakoro kikokaraki kwana maminja no goncha kwa Nyasaye ona protestant yaba barente ta monchereria ya nabo babuate egento gete abantu bamenyete century ya yetore baganetie mono ekerenga kegwenerete oko ba moyo kwabo nantu ganeti toege enseme ya mugosende asobora yo bato igorerete oboche nuo banyarete koreta asense yarenge gundu eturube ime na ebichi ogosasima Nyasaye agukwarenge ngenjo nande okonyora gosiri gukwarenge raisi sana lakini bona obura bwo baretete nande okweru okoberuete asogosege korwanerera obuya bwa Nyasaye sobugima bwa mwanya bantu titu abantu bono tomenyete ngakie ya bono nabo tubwene torigererie omufano oyo muya bato chakeretie na hindu togendererie sengencho Nyasaye oito na romogokoye na abantu mbanyara koraki gosirana ndibuneke bungweke gegotorage gototeina ringane ya Yesu kolibeke ime tokunyara gokora bibe achachi ogokora okwenyora ime yebibe ande konyara kunyora gokora kikwangama abantu abatiga korende abasacha abakungu n'abana ba protestants aba barente to amonchoreri nigo barenge ni barenge abechingencho chingao nigo babwate kerenga gioko ba moyo ekio kia babegete kobamo yani okobamo kuna boku barenge gonto kwengencho nakero mukuna gosegete nangaki yaya ntobasa gwanja mbakora ki Nyasaye ito na to kunere igo bono omoyo yu no gosegeta no kunoko bamo ngwa bakonyete esengencho yokobua konyoro bobui abantu bomonene keria begenete nigo kiarenge ekiengencho enene asebare na tibarenge ange koonia oboronge bwabo asekende gionsi ntunyorete ekebungongeria atina ngaki ligio bone bo Nyasaye tobasa gokora ki tobasa kobonia obone bomonene tobasa gokora ki tobasa kobonia twasometa umutu igo bono abantu abange twaonirie obuya bwa Nyasaye yani igara isi ogotebuna kora iga maminja yo gwanja kwa Nyasaye yakobera raisi yasekigosa abantu bomonene nchendo chobunane no mwa abalimu ogosabana kukwakeire kiagerekero taigosaba igore no yore bosa teneni
naende buna omoriki agoteba abanto besenchari eri okwegena oko kwabo obakwirete buna egento kia muhimu ng'a intwe abanto besenchari eri twatwarire ebinto ebi twarusi gose ng'ai mwateba twabirusi internet digital digital rero buna twache tokaba digital ntorochi ng'a kwegena oko ngobwate meaning manya naende ogosasima gwaito kwabeire busa ogoichana okane na abanchu bomonene igo bono muno omoriki agotochakeri iga iga agagotoeresana ng'aki ekerenge eka abanto aba protestant abo baretete oburabu bwa nyasaye ime ya egesunte na nenkere tobwenerete tonagokora ki kwega naende buna tokwega tokerete ime ye Jerusalem na twateba chinka chiaito chinyore naende gotarera bokong'u egotarera oko bokong'u naende twakororire tobasa korora ki kobwatoka obokene nyasaye oitanyare kotobwera korwa chinka chikanisa chiaito ase tomenyete nese togokora tonyare koreta oburabu obo nyasaye anyare gotobwatisi ngokora are gochinsari na chisegi chiarwanetwe korenta amonchoreri tichiraera koranche na intwe twarangeriwe kogendereria korwa ase batigerete ntobasa gotiga na bono naende chinguru chiri bachagetie twanyare ngonyora ori monto ogochaka obuya okori egasi getengiye naende abanto bamoita omoyo ntobasa gwanchera gokwa omoyo ntobasa gwanchera noene chinguru chiri baretete ime chinyare konyara korekana nankoenda chire chikona koregea aiga tiga nyasaye anyare gotobwera abanchu bomonene iga togenderere bono oku noro introduction twabwate ase ekerenge eke kia okwegena gotari kogosereri rigana ria nyasaye rioka anaga ntosome saburi 119 kebungo kia 103 nakiara gototei bono birore biana ebiatigara maega ono no kurigerera bokore egasi 103 gegoteba iga amang'ana ao nakiara amansu asende nigara amansu ase omonwa one kobua oboke 103 yoka tu 104 soma 104 okay 104 amachiko ao ang'eire obong'aini ase ayo nigo ngechete kera enchera y'obong'ainereria asabe 147 na kero kikebunge ekitoigu nigo nkoboka mambia chuni kokorangeria ng'a onkonye ninsemereti amang'ana ao ebibunge ebiamana ebinde twarenge korigereria nonya 160 tundoche ng'ang'e kerabu tobwatera nini nkogokera ring'ana riao naba buna oyo onyorire ebisakorwa ebinge egento ekane tokore korigereria aiga nering'ana ria nyasaye rioka ngiakare tokorigereria ring'ana ria nyasaye rioka igo tokare gokwanera esegi enene naende tokare gokwanera abanto aba aretete ogoonchoreria reformers ng'a abanto aba twarore korobosia bung'a abanto aba okwegena kwabo igo kwarwete ase atambe kiagera aba abegete omosunte ime ng'a konyora ring'ana eri bakarora na egento ekenene mono okwegena kwabo ekaba ng'a goika bagokwere ng'a nonya mbone omosingi obo bokobwata okwegena oko kwabo ng'a nering'ana ria nyasaye gochi bosia abo nkorora tori buna reformers aba abange bachiete abande bakanyora ebibiria batana korora batabi ng'a ebibiria ne yabanto ki eyabakubani boka bono omonto oraye iga tari gosoma bibiria ng'a nene nosoma gere enkong'u ng'a tokoyeigwa noyasoma tokoyeigwa lakini abanto abekero baigete bakanyora ring'ana bakarora obuya bore ase ring'ana bakarora buna ring'ana riko encourage bakarora buna ring'ana rikorete okobwena buna ring'ana rigoting'ia okwegena bakarora ng'a ring'ana eri narioka rire omosingi bwa okwegena kwabo naende twarorire ng'a okwegena oko kwabo twarorire ng'a ekero bakobegete ase ebibiria igo bateninete bare abanto abakong'u kiagera ring'ana ria nyasaye ekero ogosoma kero togosoma Timotheo ya kabere 3:15 mara togotebiwa ng'a ring'ana igo riutire na omoika ring'ana erindi rikire na abanto buna mwanya banto iga neba mbarau barigete lakini igo barigete ase oborai bwa omoika omochene ng'a igo ring'ana eri ekero okorisoma okoigwa ng'a omoyo okoigwa ng'a gwacha moyo okoigwa ng'a kwanyora obuya okwaba refresh ng'a bakaba
aba bagotumia ring'ana eri rioka ase okwegena kwabo naende twarore ng'a chiira chia nyasaye na echiira ching'ikeranu ng'a abanto aba ekero bagosoma ring'ana barora ng'a nyasaye otebire ng'a kora abwaterere okwegena oike mpaka omoerio egutwa nekare ororo Amen. naende egutwa eye nebwate ching'enang'eni koreng'ana buna gwakora ng'a naende chiire chinyinge togona korieru ng'a naende kora abwate bakong'utenene ase okwegena obogima bwa kare na kare nobwate abanto aba aretete ogonchoreria bakabwata okwegena kwabo bagatenenera okwegena naende babegete okwegena kwabo nering'ana ng'a lakini twatebi ng'a abanto ba esenchari eye banto aba barabu mbamanyeti gento gekoruku ng'a ring'ana ria nyasaye ngotoka riarenge ng'a rinyare koba omosingi naende gento kende togotebiwa korengereri igoro ria ring'ana ria nyasaye igo kogotinyia okwegena ase chiira chiria chia nyasaye atoete ng'a ekero kwabwatire ring'ana eri mono okwegena kwao gokora ki ekogoting'a ng'a naende rikorete okogwenia riakoa chinguru Amen. ase obogima bwao bwa botambe nonya nkebirengererio nonya nkemoika ring'ana ria nyasaye igo ribwate okogwania all round naki twasomete igoro Luka 2:50 ng'a Yesu Kristo agakina kemobere kemoika kiberengererio gochia ase nyasaye na gochia ase mwanyabanto Amen. ng'a ring'ana ria nyasaye aywo naro rigokora Rikwagacha. igo gotwara obuya rikwagacha erieta rigiya na gochia Amen. erigokwagacha gwakina buya kemobere kirase nonya afya igegokoa afya engiya kiagera kare gwasomire ring'ana ria nyasaye tori komanya buna okoragera Okomanya buna okoragera. ntori korora Daniel na Shadraka na Meshaki na Abednego buna baetu endagera ria omufalme Yego. bagakana Bagakana. nki bari gokanera mbose ng'inchi etari Ase nkiya ring'ana. inturende Naende ntoigwete ring'ana Yego. rinkorigo ng'a igo ring'ana ria nyasaye nari rioka riraba omosingi oito toting'e ase okwegena naende tokine kemoika Bia mono elesoni nsogire kiendo maete ngoretere emegano bakokumina na kindoche na amagane nayagokorekana moinyorete orie ero ekera ayiete asambetwe ekera aitiru nababisa aba karutu roche ondo ochiete korigu yari karutu roche ondo ore konywa akonyora gonchoka yani chinguru ching'ana igo oyu Polycarp omanyete Polycarp bad Polycarp yani ngo tiango tena nawe korete oburabugete naende gochinsa aringo tabari na nonde naraiga tokare koroka John Wycliffe nigo abwata omoyo bwokwerwa ase ogonchora ebibiria gochia ase omonwa bwa egesongo erinde omonto obotambe anyare koyesoma na koyeigwa buya yani beruete okori egasi nere nachegiri ngose bakamorigirende ngose bamoite ng'akibona igochi gokora igo bono na ekera gotemeka na aborete nakorete riboria ng'oyo moroche mokorwania nki gose morengereti omonto oyo bwekene ng'aki bono omonto bwekene akonyara korwani gwesegi obwate bokene naende chinguru chiaye chikora ase koroki echigwetani igo bono obanchi bomonene ning'oyo mokagerete mokwamereriana nere na baboreti mokwamererania omwarimu cheni somanga gochinsari ninche omogaka bwa emiaka emenge origerereti gokwa yaya iga aboretire iswari ning'oyo mokwamererani ninche omogaka bwa emiaka emenge origerereti gokwa yaya ning'o mokwamererani nigo mokwamererani ekene ekio kebwate chinguru kobwa na kobwa naende nkobabwakire chire kibwate yani oyo mokorwana tari omogaka oyo nyambucha ogochigokwa ring'ana nebwate chinguru kobabwa naende ndibabwe igo bono nabo abatebetie ekero bakona komokorera eki bakomororera chindamwamu omwarimu naiga ase ring'ana ria nyasaye nari rioka ribwate chinguru buna omwarimu atotebia nari ribwate obwamate obuya na nyasaye ring'ana rioka nari rikobwania nonya na emebere yaitu ekero kwabeire na emechano emenge kwomanyete ring'ana ria nyasaye okoenda ase chiira chia nyasaye igo okonyora obwate omorembe ase enkoro yao amen koererania ring'ana ria nyasaye yani koererania ring'ana ria nyasaye mwarimu tore sengo ogokona cheni gakona gototuborera egitabu kia Abakorinto ba kabere kebungo inye kebungo egetang'ani boke giasta mwarimu tore sengo nang'aki ring'ana eri tokoriererania ria nyasaye
omaetekere naroche togotebiwa igoro ya okoererania enainyerete buna abaminyoki aba bakominyoka chirire mboro oyo akominyoka kagoika aria oereria oyonde kagoika aria oereria oyonde toise korigereria gochi maega tororeri formasi abe egasi bakorete bonsi pitari bamenyete ase period eyemo igo narenge komenya korwa buna twara Polycarp eribu riaye rikanda rikaereria abanto bande nabo igo tokara gotebiwa bono ringana eri ria Nyasaye ringana eria ekero kwarinyorire tori gokira ewiki nere twasoma gochi maega tokora Paulo otai Timothy ng'aki aye roranga buna okwanyorire ringana eri akoigurete ogokwana naye rora abanto bari trustworthy na barabu obatweke ringana eri ekero kwabatwekire na barabu mbagokirana na rirori igo bagosoka bagenda baire abande na barabu bachikorinyora ng'ekero kwanyorire ringana ria Nyasaye tori gokira igo okoriereria abande kwabarande kwabasomi na barabu babogoria kiagera togotwara ringana ria Nyasaye otegerere bigokoroma igo serire oborabu ase amagoro igona magoro aya togoikaransa iga yaani kaoribwate ande twachaka nari nobwansu kobwo muno oboke igo bono abanchi bomonene nari ringana eri mwalimu ngwanyorete rende Abakorinto ba kabere Abakorinto ya kabere inye gochakera ekefungo ekemo gegokwana iga ase aywo ekiagera tore nobosomba obo koreng'ana na amabera a Nyasaye aya twanyorire titokwa emioyo ibere twaigure amang'ana y'obosoku aya abisegete gose titori gotara ase obong'ainereria gose igo gokorera ring'ana ria Nyasaye noborimo korende ase okoorokia ayare ayaekene tweorokirie na ase abanto bonsi ase okomanya gwe chinkoro chiabo ime ing'a ntore nekeene ase obosi bwa Nyasaye isato korende onye enchiri yaito ebisegete niga ebisekanete ase abwo bagosira for ase aywo Nyasaye yense yaukoiri ya ense eye yaukoiri abe ebirengereri biabo bitegeneti erinde omobaso bw'enchiri yobonene bwa Kristo enchiri yobonene bwa Kristo oyo ore ekieni kia Nyasaye toikera tobaikera naki titori kwerandia intwe abanyene korende Kristo Yesu buna omonene na intwe abanyene buna abasomba baino ase eng'encho ya Yesu amina sanemo naki Nyasaye oyo tebete omobaso nobare korwa ase omosunte nere obarire ase chinkoro chiaito ime atoe omobaso bwe chisemi chiobonene bwa Nyasaye ase obosi bwa Kristo amen okwerwa abanchi bamonene nakwo kwarenge ekerenga yaani lakini naende ekero tokwebori eseye oroche na mwanya abantu okorwania eseye gose neseye yanene bado toroche eseyeye nenene naende gere yakemoika ekene lakini tocha koyerora sikaiga kiagera abantu barese ekegwanda ekimbarabi into physical tokoyerora isika physical lakini ne yakemoika kerecha taratimoka ande tagotimoka banchu bamonene kiagera taraikera miremeri yaye igagasete n'abantu mbarenga gosiria lakini onyo gokonyara koigwera iyo girio monene aya nonyare konyoro gutulika na kwa matumaini tobwate naende emefano mbagendrete koro kino yone nkoro kwa kale William Tindale William Tindale yo nere no yondo koreta amaonchoreri moroche muna abasiretie buku akabasirie buku nero njabagasie kogokia yani mbale kogokere gasie yo monene kiro omonto gagane ebaganete bono kiro omonto anyare gusira gwakare na kare kuna kwarenge kerengekia lakini ngose mtu inyorete na nenga kiria yonde ya Daniel Shadrach Meshach na Abednego chisa na muchiri igo chiatakeire na kiro omonto gabe gago chisasima igo bono na beaga ni na kangu bono ne chisasima abantu abana tugwende tuirana Nyasaye mbia bono barete tobora kaira bono gakiro cio minto kangu ne chisa na muto kuminyoka tuekumba tuasasi
esanamu ene netagete esasi imubireche Bireche. nyasaye yense eye buna atebire Eh. yaukoirie Yaukoirie. abantu mbabaise gwitabera obuya bwa Bwa nyasaye Nyasaye. egasi yaye Eh. nomuiti Ehe. igo nabatagete abantu basire bonse igo abonchoreria abo borekerenga kia nyasaye nabonchora kingo soroche na mbaitu buna baraitwe bagoiku batano 10 baboka baboka. bono omonene oito nere nabote naende obobwitorochi buna twatebigu na naende nochi orwani oyo okorwania tarinche mogaka mogotunyambuche oyo okorwani oyo obwate chinguru nobobwina nanyare gokora ki nanyare kobwa okuno kogosemerete bware komenda kwarenga mwalimu noroche nonya oyo igatindire buna asungetu iga asungetu agoitwa lakini agatenenera ekene yani aereri ntoroche naende narigete chikiri chikaruewa ase obonge echi chiagendete chiachire ase ense engima chiri chiagenderete korigia chigasambwa echinde chigatugutwa lakini abaiti abekere bamusungete bagenderete komoita gose bakomosamba ere niga atebete naki omonene oigore omoruoti obongeresa amaiso ase egekone kia nyasaye amina naende akaigora gati emiaka naende emiaka ene tokonyora ng'a naende bibilia King James Version naria bagenderete ekarikwa naende ekagenda ase arange nkonyora turi ng'a barenge tari ere biekorenge ebarenge n'abasani baye barenge 54 naende tokonyora naki emiaka eyio abantu abo bakagenderera ase ring'ana ria nyasaye koererania moroche abaiga oyo osungirwe ituru lakini bakagenderera naende bibilia eye ya King James Version ekarikwa chibibili chikamanya gotuko chinyinge mono chikaeraniwa abantu bakaenderera gosoma abantu bakaenderera komanya ingikera obuya bwa nyasaye tokonyora ng'a chibibilia chiarigetu chinyinge chikaba billions and billions abantu bakaenderera gosoma ring'ana ria nyasaye naende togotebu naki bono oye Danieli ngotaibu torase 12 ibungo bitatu naki abo barabe abang'aini babe baunchoire abange mbamekameke muneng'enang'eni ya mambi ekero tokonyora ng'a ekero togwetiga kabisa ekero togwetiganera nyasaye kende engeri gegosinya ase ring'ana ria nyasaye nebamba kogokwa nabo okonyora nyasaye nakorendete bororo bori tokoboigwa ekiagera ring'ana ria nyasaye rikorete ki rikogambirete rire ime yaye twanyora ng'a nonye nokogwenia enkoro nariri gokora ki nariri kogwena omonto onyara gotenena noboremo amen bono rende ngose naende nkorora toro kong'ainiwa nomoika kong'ainiwa nomoika abancho bamonene nche egeyachagete na story nayeigwete kero narenge history ndwakayeigure na Martin Luther ekero are ase library okoigora egetabu okorora egetabu eke ngetabu kieke ogochi gosoma ekebunge ekemo okogenda ekende okoigora ekende koigora echapter ogokora echapter kitabu kieke ekiyaiga agasoma ebuku ngotebere nang'aki asoma goko omonene akagesoma enseme eyemo eine ebuku yarenge ase eyende ekebunga ase ekende nigo aichanete ase okoigwekana buya nechinguru chiarenge ase ring'ana ria nyasaye ekero agendererete kona kogetera chisakara echi omoika omochenu nigo amobareretie ase amobareretie ase omoika omochenu eye omobareretie ase ebirengereri biaye akarora oborai bwa omoika omochenu buna ekeende keria kiobogima bwa kare giachagete gosira korwa ase amariko aya amachenu ekero akorete ki ekero agokwanera okorora kwaye kwerio ritang'ani kwe bibilia nigo arigete iga nigo ngosaba ng'a omonene ang'e egetabu neke kebekiane manya ntwe tokebwate kere omonto koboko iga naende tobwate kere okonyora gobwate chivashon noe nisa tonyomba okwamana konyora obwate ekegusi egeswahili na egesongo omana gotwara naende egesongo kiaba gosenkane mpaka abana nkoigorero nokora omwana akoenda form 1 oigore ekero esukuru gete getabu kiaye yani koranje chibuku chire nyomba Luther gagokeomera ase library goteba gaki ngetabu kieke gaki abanto nomanyete nki kiarenge ngaki ya Luther ekero abwate Luther oyo Martin Luther oyo ekero akebwatete omoika omochenu omoika omochenu tware tosabere omoika omochenu otoichore otomoyo bwa otorae gogesoma
kiagera omoika omochenu konya okoreteire oborabu okobareire buna obarerete ruta okoigwa buna egetabu eke enki eke giakwane giansuga abanchi bomonene ntore tosome ring'ana ntobware tosome ring'ana nari ritebiri ng'aki mwarimu obobani bogoteba revelation ari omoerio nari akareke igo ring'ana eri nari obogima ring'ana nario obogima abanchu tiga tonare gosoma ring'ana rio omonene riaretire aba reformers batoretereire ogonchoreri nturero tobwate omorembe na obosibore omwana ominto togotara na ebuku na togotachaimenya ekanisa onde ataiga okobori swali ngaki nere omoete chinkaki chiegesunte noe nogotubora nkware ngororo bono kero tobwate obosibore nari bono kerocha nere amentire chiskiri chiaye mwachisomete nabo karero bono abarai bari tobwate ekanisa bari babwanete gokora gochi obonene buna abonchoreri bari abatang'ani yao nabo bagotora gochi mamincha yering'ana ng'aki kware komenta omwarimu igoro kong'ainigwa nomoika ng'abanto abekero gosoma ring'ana toganetie omonto acha kogosomera ache gokweresa buna ring'ana rigoteba oyo okong'aini na omoika omochenu osoma yohana 14 25 ekebungo na 21 otebi ng'a omoika omochenu noro okoigora ebirengereri biao kwamanya ring'ana eringa nkiri arenge goteba naende ngento ki nyasaye atagete oigwe gogosoma yohana 15 ekebungo 13 mpaka 15 naro gwatebigu ng'ekero omoika bwobomae narache the spirit of truth agokoragochi ase obomae na bwonsi igo nki oroche torigeti ase ring'ana nokobwate ebibiri bosiga otebi nyasaye ng'aki ngonya nkong'understand inche ring'ana eri buna gwatagete ndigwa na omoika osomara mocho chaka kweresa buna oganichiwe na Petro kiakabire mwateba omoika omochenu oika toyosabe tari chinguru chaitu goetera chinguru cha Yesu Kristo tonyora omoika orime yaito erinde abagagotwegeri rasio ivo saitani akorusio yani naki obuya bora ase ebibilia igakorusia oise korigeri chibibilia nane chichiabona tobwate abana abaito ba digital bachire bamaete ng'a barabo ebibilia neyere digital egweka ase gete gwatebwa update kogwa update omaete ebibungo nonye 50 biarusi ororo gose ring'ana rire ororo riri ribwate chinguru biarusi wori abere replace nerinde at the end of everything gobwate ebibilia lakini bibilia tabwate inguru gochinsari ngosoma oswati naro karikoro kumari okobori nang'aki ekero mokoeresa ebuku mokoeresa eng'encho eng'ao na abande muna abaminta aba abaroma bageonchora eng'encho eng'ao bono ng'onkwegena akanyora obotantara ng'aki eranereti esomere ring'ana rikweresa ring'ana eri ria nyasaye rikweresa rioka toganeti monto anyare gonyara gokora ki okobasireri igo bono anene twatebi gutarire ebuku yao koboko igora maiso esome Kristo bweka obuya bwo ngo abaebeso ibere kebungo kia 8 ne kebungo kia 9 nano naende obuyambo karororo na butokoroke gesongo grace taibo bono na nyasaye oruro gotoreka munekegwa omoika oyo mochenu nere ogotora gwancherana ase okwegena keri Kristo atokoreire gosa goetera ase ogoku kwaye ari ase omusaraba o Calvary Yesu oyo ore omwana o Nyasaye nigo aruete obogima bwaye erinde abe okobwatanigwa kwebibe biaitu abaebeso nkiyare gototebi tomana koenderera Kristo bweka obuya bwoka naki mwatoriwe ase obuya ase enchera yokwegena amen ayo taruete ase more abanyene korende nekego kia Nyasaye gose tari ase ogokora monto onde tacha gwetogia igo ne chinguru chia Nyasaye onde tabasa gwetogia noe noyomera ne noborabu nobokene koranche tochecheri monto ore maiga ase okwegena Paulo ngosaga tataina ng'aki ekera ari ngomokere gari konyuki amabere okinire rero gakoriboka iyo igo buno oromoke bunaka akwegena kwa okorogoke na ogokina nkoro ime ya Kristo ng'enchendete yo nogokina gwoka abanchu bomonene ekera oromoke akang'ana nokwegena kwao nogoke muno oromo okona gokina kemoika ring'ana kori bwatete igo goika okine Kristo ito noigwa ogokina gago totaina goika tokine ekemoika goika okine ekero otarerete ring'ana riaye bokong'u
naende bono okwegena oko gwaitu nyasaye otoete omoika omochenu gotera gochi ose okwegena otari enguru chia mwanya bantu tari enguru chia orekagere buna naye kwanyarire gokora ki kwabere kemanyo manyete nyasaye kobua oyonde tiga tumanyana ng'aki okwegena oko nkobwate obobui na nyasaye oito nere omorai tobwate na omoika omochenu na echinguru na oborai bwae nabo boka tobwate ruta ntwamorora naende buna arenge abaprotestant baria abatang'ani ona arenge korao na omoika omochenu arore komosegeta mono mono osoma naende oigwa agenderere gosoma abanchu bomonyene emeganda nigo yaichoreranenete amono koigwa amang'ana aye yenkoro ayia arenge ayogonchoreria igo bono noe nekero ogokwana na omoika omochenu ogokwana gwetera asore igo abanto banyara korora bakong'useka amang'ana aye niga arenge buna ekenyugwa kia amache amakendu ase yani eroro yani ore ase desert ogochiko iguri ng'ana ria omonene koina nkieke gegwansa iga nkieke gegonkanyia enkoro iga nkieke gekong'a obosibore omorembe obuya nabwo obwo ogokwanerwa ase rituko ria rero amang'ana aya nigo arenge buna ekenyugwa twakwana ya amagima abo abanto aba nigo basiberanetigwe ase emegiro gekanisa eria y'omosunte na gotigara basibire ase emegiro yechi century chinyinge eyo etabwate bogima bonde bwonsi wake moika yarenge korwa yani ebarenge egesunte bagochikomera nobora bwobo barora baikire na gotarera bokong'u amang'ana aruta aya ye bibilia nigo akunete chinkoro na amagima bakanyara konyora ogonchoreria abarimu kristo bweka obuya bwoka ikware kogesa obuya bwa kristo bwoka nabo twanyorire especially buna twarasoma abaebeso ibere isana ise tubaka kianda twanyorire ng'a togotoreka gwetera tokonyora ogotoreka ase obuya gwetera ase okwegena ng'a igo obuya obo bwa nyasaye nabo bokogera onyora ogotoreka ntori kogora already ogotoreka okogwaita okwagoritu kare namanyinga kristo ng'a into obuya obo bwoka nabo totagete ng'a lakini rero naende konyora obuya obo goikoitaberane otwara okwegena ng'a egento gioka keratokonye nogoitaberana obuya obo bwa nyasaye egere tonyora ogotoreka amen na ase abarumi isate 24 yare okwana ng'aki ekiagera bonsi bakorire ebibe na nabo tokonyora ng'a twakorire ebibe twensi lakini obuya bwoka Yesu Kristo nabo boratutoria na eng'eria y'ebibe na amakweri korende ekeego kia nyasaye n'obogima bwa kare na kare ng'a gotaragendere koba ase ebibe ime obogima bori bwa kare na kare ntori gochikobonyora lakini ekero torasoa ase Yesu Kristo atwabere ebibe tonchoreria amagima aito ntomenye ase ntoche komenya obogima bori bogocha buya mono eribori ndiarenge ensabo ng'aki ogokora gwaito okokuya ng'aki onye ogotoreka kore egasi ya nyasaye ese kristo ebikoro ebibaite ebiya ng'enchoki bogokora gogokonya ase obogima bwa obokristo ebikoro biago ebiya ng'aki bigokonya ase obogima bwa obokristo onye ogotoreka nyasaye okorwa tari enguru chiago ng'aki toranyare koenekia obuya bwa obonene bwa echinguru chiegasi yaito engiya ase obogima bwaito totari koyekora yarorekana na nere okwe eng'encho kiango tori bori munare ng'aki toranyare koenekia obuya bwa ogokora okuya ase amagima aito korende totari gokora koba oboroso bwa ogosemeri gwaito ng'aki orakore noroche ntotoririe ase eng'encho ya echinguru chiaito bono ng'aki oranyare koroki na ng'aki noe ninkare gocha narandia abanto batoreka tari ero oboroso bwa ogosemeri gwaito yani tari inche nkogera monto onyara kong'useka tari ogokora oku kwao okuya koragera abanto banyora ogotoreka noe naye omanya nonyora ogotoreka amen iga tosoma abaebeso ibere 10 egoteba iga naki igotore emeremo ya amaboko aye togatongwa ase kristo yesu erinde tokore ogokora okuya oko nyasaye aroiseti ritang'ani erio totare ime ase okwo ng'a igo ekero ogokora okuya nase eng'encho kwanyora obuya bwa nyasaye akobareirie amang'ana aye ase enkoro yago ime ogokora okuya kwamanya gosoma amen
omwalimu gwakiranirie buya nabo naganire ibori riri rinyare koboreka ndi torieta kiagera nekene abanto mbange bagwekora babugete babugete ne chinguru chiabo gotoreka tari ebikoru tari ebikoru oboigweri okwama gwokwegena oboigweri mwalimu cheni okwama gwokwegena togosoma Abarumi isano emo 15 goika 13 mwalimu nagania nsomere mwalimu Abarumi isano emo 15 mpaka 15 15 sorry mpaka 15 isatu agateba iga ninkirende tokore ebibe ekiagera totari inse n'Abarumi isano emo 15 ninkirende tokore ebibe ekiagera totari inse y'amachiko korende inse y'amabera yaya taibo 15 emo timomanyeti ng'a onye mwerure ase omonto onde koba abasumba baye na kumuigwera nigo more abasumba baye ere oria muigwerete onye n'obosomba bw'ebibe obokora gochiase amakweri gose obosomba bwokoigwera obokora gochiase oboronge 12 korende Nyasaye akerwa ng'a akerwe ng'ambu ya mono ekiagera inwe abamwarenge abasomba bebibe mwabeire abaigweri ase chingoro cheino ase okworokereria koria mwaetwe 13 na ekero mwasiboretwe korwa ase ebibe mogakorwa koba abasomba boboronge. Amen. Amina. Twanyorire gabo ng'aki ekero tore oboigweri okwama gwokwegena ekero twaonchoreiri korwa ase obosomba bori twarenge bw'ebibe igo tokonyora Yesu Kristo agachaga tokwera tokanyora ogotoreka korwa asare obuya bwaye bugasoa ime yaito ng'a bono netuganereti tonyare koigwera ori ore Yesu Kristo lakini eyabiekaga abwa amang'ana abere ekero tore abasomba inse y'omonto oyomo n'abasomba inse y'omonto gosona oyo kabere ng'oroche tokoigwera toigwere Yesu Kristo ekiagera obosomba bwa Saitani barabwo nigo bororekanete maiso marore ekero torasoa ase Yesu Kristo tomoigwere nigo ntori inse y'amachiko bono egente ekeiga ntocha gokiera amachiko ng'aki totari inse y'amachiko engaki eri yakare ntoroche buna amachiko ekero arenge ekero abanto abaria abatang'ani chisokoro chiaito bare gotumia amachiko goetera ase Musa igo bare kogenda richiko onye riakoragire gwakorire ekebe gose richiko riogotomana igo bare kogenda barete eng'ondi banyenya gose omonto onyokorire niga are gwakwa na amagena oitwa okwa lakini iga bono nkonyora tore naki Yesu agacha akarusi richiko riri ororo ekiagera richiko ritokonyara koribwata aye bieka ekere Kristo asoire eme yao nario okonyara gokorera richiko riria buna eraganeti omonyene na etokonyora ng'a inse y'amachiko bono ntoiyo igo torabasibore igo tosiboire korwa ase amachiko eri tobe inse y'oborai bwa Yesu Kristo erinde anyare gotora igo ng'aki okwama gwokwegena gose oboigweri okwama gwokwegena tomwegene Yesu Kristo tari birecha omonyene nkonyora tore naki gekogera twegenete gose naki gekogera tugwenerete komorigereria Yesu Kristo ribaga riokwerigereria obuya bwa Nyasaye nigo bogotoonchoreria rituko erimo choni bwesire niga aikaransete ase omosangererekano orenge aria morfini ase ense ya London agachakera ase ogosoma egitabu kia Abarumi nkibwata amang'ana amaya gochime ekero gogesoma gionsi buya igo gegogotebi igoro ye richiko muna twasiborete korwa nse ye richiko igo ekero oyo akanyara gosoma egitabu eke niga akumeti buna agesomete akanyora kibwate amatunda amaya y'enchiri aya agotworokeria gochia ase Yesu Kristo ase entunda entang'ani asometo ase obogima bwaye niga aichanete koigwa enchiri egento gete gekamosoa eri akaigwa omong'uso gete
obene gocha ase Yesu Kristo oyurwete obogima bwaye ribaga riaye erio akabora ningo nigo neigwete ng'a nigo mosemereti Kristo bweka ase okonyora ogotoreka na konyora okoenekeriwa ng'a orusiri ebibe biane nonya nebiane orusiri ebibe biane lakini ekero toraigwere Yesu Kristo nigo tokonyora nigo togotara ase oborabu nering'ana riaye ndinyare gotoraa eri tonyare gotenda bokong'u ningependelea tusome tena ase Abakolosai eyemo 10 Abakolosai eyemo 10 Abakolosai Abakolosai eyemo 10 bateba iga mogenderere buna ebagwenerete ase omonene momogwenere kegima mwame okwama okuya ase emeremo emiya momenteke ase okomomanya Nyasaye ng'a mogenderere komenya ase obuya bwa Nyasaye naende momenteke naende ase nare gokwana abwo ekebunge ekende kia ntogochika gasoma bona baebese 14 igegokwana naki mogenderere ase obuya bwa Nyasaye naende mwanchane inwe ase ino mobe amo gochinse nkonyora tore naki ekero keria omosunto orenge yaani ni mosunto egosoete abantu bagachandwa abantu bakabikwa chichera abantu bagaitwa chinebo chiabo chikairwa emegondo yabe ekairwa lakini ase eng'encho abantu abagenderete gosoa nonya yaringe engaki yemechando na engaki yemesunte lakini abaiga etokonyora ng'a nigo bagenderete komenya ase obuya bwa Nyasaye buna twateibwa ase ekebunge ekio Abakolosai eyemo 10 Amen. Omuya tata abakwe nama twanyorire na egasi nere tubwenete gokora lakini anene nokorigi oborai korwa ase omoikaki moiko omochenu Nyasaye oito tiganyare gotobwera naraendere gotorokereria kegera ase ense eye tore esabari tore na esabari ebwate esegi enene eye tore ase engaki eya bono entindi ande teri enene yoka ere entindi lakini ase Kristo are ime obobuino obwaye ase egete ria Yesu maneno tata Nyasaye twachira asori towakera mbuya mana ase oborindi bwa obuya gwatoraire ase amasomo aya twatwarire ase rituko eriga togosaba ng'o tokonye egere totware okwama okuya buna twasomire korwa ase ring'ana riao goetera ase ogosoma naende tomenteke ase kemoika tomenteke gokina na gokomanya mono lakini ayo onsi iga aranyarekane ekero toragotegemeere ayo ore tata oito omotongi oito na omoika oo omochenu oywo outetwe ase okorika ring'ana riao agendere gotora agendere gotokonya toriigwa mono na korimanya mono naye mbari batotegerete na bagotorigereria na barabwo barigwa mono ring'ana eri rigendere kobakonya ase chingoro chiao nakwo ogosaba gwaito ense ya amabera Kristo omotori oito Amen.